Dam maw Zomi Public Voice TV, Zoland Voice TV, theihhuai thutomno program pan hong muak ung. Tuni tangthu a kikhelsak mite cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Leitungah mihing nam thum om hi. Khat, a picing khin mite, hih mite in thuhoih thupha piangsakin tangthu kikhelsak thei hi. Nihna ah khangno khanglai mite, hih mite in ama mimal ading le kim le paam ading a manlah mahmah mite ahi hi. Thumna ah naupang, hih mite pen ama nopsak nading le ama angsung ding bek a theite ahi hi. Hih lai-ah naupang khanglaite picing i cihte pen khankum genna hi loin lungsim naupanna, picinna a gen nuam i hi hi. Lungsim naupangte pen ama utna, ama deihna bek thupi sa uh hi. Midangte khualna, lainatna nei vet lo hi. Kilawm, kilawm lo cih thu khentak thei loin ama nopsak nading bek, ama utna bek a ci tiltelte ahi hi. Naupang thu le hausa thu a cih mah bangin mi khempeuh in kithuak lah mahmah hi. Kumpi gilo mahmah tawh kibang uh hi. Lungsim khangnote in naupangte bangin ama utna bek, ama nopsakna bek ci nawn loin kim le paam in bangci a sa diam cih ngaihsun thei ta hi. Thu khat peuhpeuh a om ciangin ama muhna sangin midangte muhna thupi ngaihsut zaw thei lai hi. Khangno vaitakin midangte pahtak ding ut le lunggulh mahmah uh hi. Mi muhna ah a etlawm ding thupi sa hi. Na khempeuh a pe a yu hi ci-in ngaihsun hi. Gentehna in hanciam peuh leng kihau thei, kipil thei, kisiam thei hi. Hamphatna, nopsakna ngah nadingin thalawh ding kisam hi ci hi. Na khempeuh vanzuak vanlei bangin ama manzah pia zo peuh leng lemgai hi ci hi. Thubuai khatpeuh a om ciangin thumanin hong gualzo veve ding hi cih danin ngaihsun uh hi. Na khempeuh ama muhna le khensatna siksanin gamta kampau uh hi. Ama ngimna bulpi in ahih leh a nop pen, a pha pen thute ngahzawh ding le thusia lasiate a om het loh ding tha neih zahin hanciam ding cih a langlek thu nih tungah kinga hi. A picing khin mite leuleu in midangte tungah a puatham nate tungah kinga nawn lo uh hi. Midangte muhna ah a etlawm dingin gamtat kampau ding sangin ama ngaihsutna om bangin gamta kampau ta hi. Nu le pa itna pen tanu tapate hanciamna hi loin ahihna tel ta uh hi. Lawm le gualte pahtak ding hanciam nawn loin ama hihna bangbang tawh a ki-it ding thupi sazaw hi. Hanciam tawmna tawh a kinga itna, itna taktak hi het lo ahihna tel ta hi. Midangte zahtak ding hanciamna in zahtakna taktak pia zo loin midangte muan le suan ding hanciamna in mite muan le suan taktak piangsak zo lo tel ta hi. Amaute kiniamkhiat dide in thuman takin nuntak ding thupi sa uh hi. A sia a pha khentelin gamta kampau uh hi. Ama sup ding ahi phial zongin sep ding a kilawm a sak leh sem hi. Gen ding kilawm a sak leh mi maitang en loin gen ngam hi. Midangte tawh kitehkak sese nawn lo a, mi pahtakna le thukimpihna zong kawikawi nawn lo hi. Thuman thutakin hi hithiat lel hi. Lungsim naupangte tawh kilehbulhin ama nopsak nading sangin thuman thutak tawh nuntak ding lunggulh zaw ta hi. Hih bang mi picing khinsate hangin leitung tangthute kikhel toto hi. Amaute tungtawnin thuhoih thuphate hong luangkhia hi. Mihing nam thum sungah nang koi pen hi ding na hi hiam cih ei le ei khatvei kingaihsun pha ni. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.